2022-2026 ҫулсенче Чӑваш Енре комплекслӑ программӑпа объектсем тума пуҫламалла. Сахал мар. Программӑна 305 ҫурт кӗртнӗ. Объектсене хӑпартнӑ чухне федераци хыснинче укҫа та каять. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче ҫакӑн ҫинчен калакан йышӑну проектне ырларӗҫ. Ытти ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ пухӑннисем. Комплекслӑ программӑна кӗртнӗ ҫӗнӗрен хӑпартмалли е тӗпрен юсамалли объектсене инвестици политикин канашӗн ларӑвӗнче ырланӑ. Вӗсене пурнӑҫлама 110 миллиард тенкӗ ытла укҫа уйӑрӗҫ. Кӑҫал ҫак ӗҫсене ирттерме хыснара 5 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Ҫитес ҫул ку сумма виҫӗ хут ытларах пысӑк пулать. 2025-мӗш ҫулта 41 миллиард тенкӗлӗх объектсем тумалла. Калӑпӑшлӑ ӗҫсем пур тытӑма та пырса тивеҫҫӗ. 2022-2026 ҫулсенче вӗрентӳ енӗпе 11 ҫурт пулмалла. Сывлӑх сыхлавӗн объекчӗсем тата та нумай – 29. 59 фельдшерпа акушер пунктне тата 29 амбулаторие федераци укҫипе ҫӗклеме май пулӗ. Ҫавӑн пекех спортпа, коммуналлӑ хуҫалӑхпа ҫыхӑннисене те ҫӗнӗрен тӑвӗҫ. Паллах, ҫул-йӗр, ҫурт-йӗр, экологи ыйтӑвне те татма май парать комплекслӑ программӑпа ӗҫлеме пуҫлани. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев палӑртнӑ ӗҫсене йӗркепе тата вӑхӑтра туса пымаллине аса илтерчӗ. Ҫавӑн пекех вӑл малашне программӑна улшӑнусем кӗртме те май пуррине каларӗ. Сывлӑх сыхлавӗпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ ларӑва пухӑннисем. Вӑрнар районӗнчи Кивӗ Шуртан тата Елчӗк районӗнчи Шуршу ялӗсенчи фельдшерпа акушер пункчӗсенче тӗп юсав ирттерме май килмест. Экспертиза ҫапла палӑртать. Ҫавна май кунта ҫынсен сывлӑхне тӗрӗслекен ҫуртсене ҫӗнӗрен хӑпартма планлаҫҫӗ. Тӗп юсав валли уйӑракан нухрата вара Канаш районне яраҫҫӗ. Вӑл укҫапа кунти Матьшӳ тата Атнаш ялӗсенчи фельдшерпа акушер пункчӗсене тӗпрен юсӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Алина Сусметова, Павел Ритков.